Check, hello. We are fighting against extortion, harassment, and forceful evictions of street vendors. Ami khan etu laga agenda te, aji etu maksad te ami khan yate jama kuri ase. Yate ami time lobole thaka toh, dusra eku nohoi hoile bi, ami khan second hand khan toh, specially Dimapur district te Chintu supermarket ase, tate toh ami khan la elders khan, tai khan para 1982-3 eneka te market tu jungle para bhorta kuri kena thaka time te tai khan para start kurise. Aro aste aste etia toh sai kena jaise koile toh ami khan Naga vendors laga market tu Dimapur te toh ami khan etu supermarket te bishi dangor chuli ase. Aro ami khan etu supermarket jaga karne toh ami khan aji nohoi, hoile bi moikhan poila para ami khan la founder, president, secretary khan para shuru kuri kena ami khan etu supermarket jaga karne toh ami khan fight kuri kena ahi thakishe. Aro etu nishina ami khan toh dusra laga market te saishe koile toh land owners khan ase, committee khan ase, hoile bi ketia ami khan supermarket kobo etu time te toh government laga jaga ase, etu para ami khan toh orphanage nishina, ama baba nathaka nishina ami khan dukh kuri kena ahi thakishe. Aro ekta association, ekta group ahibo, tai khan moikhan ke eneka eneka modot kuribo, eneka moikhan ke assurance bishi di thake. Aro ami khan toh biswas kurina tate jabo. Eneka one after another moikhan toh since 2083 para eneka ahi kena aji tak moikhan toh ama baba nathaka nishina, guardian nathaka nishina, eneka moikhan ahi thakishe. Hoile bi aji Isor morom para, as a mother, as a vendor, ami khan toh hodai pratna te thaki, etu nimite Isor morom para aji etu ami khan Street Vendors Association of Nagaland etu ami khan lead by Sir Kakado, tai khan laga team khan para bahar te bi Delhi khan kut kut te jai kena in collaboration with the DMC, Dan khan aro etu ami khan sir BJP khan kun kun sob ke milai kena ami khan ke helping hand dibo nimite aji moikhan karne khara kuri ase, etu para bishi khushi pai ase. Aro moikhan ketia etu aji laga din te saishe koile toh extortion, harassment and forceful eviction. Etu toh ami khan bishi face kuri kena ahishe. Ekta time thaki ami khan, ama khan morning 4 baji para eneka market te jabo, bacha khan school te rakhi, jabole di kena, 4 baji, 5 baji para uthi kena ami khan Jalukie, Peren, nohoile toh alag alag market te jai kena ahibo. Rati 7, 8 te din bhor dukh kuri kena market kuri kena bhuk para wapas aha time te rasta te, adha rasta te rati 7, 8 te eneka gari rukhai di kena ki sell kurishi etu poisa mangi kena lui jabo, eneka laga bishi moikhan etu extortion, when it comes to extortion, etu nishina bi bishi thakishe. Market para ahi kena aha time te eneka poisa ki sell kurishi etu uthai kena lui ja. Nohoile toh ami khan market te ahi kena ami khan bacha khan ke, ami khan nishina toh bacha khan toh ketia bi naparibo. Etu para bacha khan ke toh puribole dibo, ami khan toh dukh kuri dibi. Puri kena ami khan market te boha time te ahi kena moikhan ke harassment kurina, moikhan ke gali di kena, kunuba toh ekta time thake moikhan ke slap ta bi mari kena eneka ja laga na, eneka thake. Aro etu forceful eviction koile toh etu toh bishi terms te ahi jai. Jabardasti, supposing moikhan 200 para kinishe, nohoile toh tai khan toh 100 para mangibo, nohoile free para mangibo. Ena la time bi ami khan bishi face kurishe. Etu para aji laga din sa time te bishi moikhan toh ekta mon te relief hoi jaishe. Ami khan laga struggle toh sob khatam hoi jaishe, etu bhabana kuri ase. Aro which means sir para, etu sir Kakado para loi kena ami khan ke eneka modot kuribole aji tai khan khara kurishe. Etu para bishi khushi ase. Few key points on the rights and privileges of street vendors. Let me start like this. At the central government level, the Street Vendors Act for Protection of Livelihood and Regulation of Street Vending 2014 was passed by the Lok Sabha on 6th of September 2013 and by the Rajya Sabha on 19th of February 2014. respectively, and subsequently, it had received the President's assent on 4th of March 2014. Likewise, in line with the central government's act, at the state level, the government of Nagaland passed the Nagaland Street Vendors Act for protection of livelihood and regulation of street vending rules and scheme on May 2, 2019. This regulation further amends the Central Street Vendors Act to officially recognize street vending as a legitimate profession, protect vendors from undue harassment, and establish dedicated vending zones. This clearly implies that the street vending venture is a noble profession and the street vendors has equal right to earn their livelihood by selling the goods and services in a decent public spaces. They have also been given the right to protection from unnecessary harassment by the government of the day or whosoever. Street vendors should not be forcefully evicted or removed without prior notices or even without undergoing established norms and procedures. Street vendors has the right to participate in the decision making affecting vending zones or concerning their rights and privileges through their representatives. They have the rights to obtain a vending certificate or licenses from the concerned authority to be produced whenever required. They have the right to use designated vending areas for execution of their businesses. Vendors has the right to equal treatment without any discrimination based on caste, religion, gender or ethnicity, and has a right for safe and secure working environment. Therefore, under the Street Vendors Act, the street vendors are entitled to protection of their livelihood and regulation of vending activities in a free, fair, and protected manner. Both these acts at the center and the state was passed during the rule of the Bharatiya Janata Party in India, as well as NPF BJP alliance rule in Nagaland. And this is a testament of the central and the state government's commitment towards grassroots engagement. Prime Minister Modi ji, who is a champion of grassroots engagement, had over the recent past rolled out countless schemes for the entrepreneurs to connect and empower the poorest of the poor till the last man standing, with a vision to make India as economic super giant by 2047 in the global positioning. Today, in the world of cutthroat competition, where job opportunity in the public sector has become so sparse, many qualified, learned, educated, and professionals have started venturing into private sector areas and engaging for their livelihood and sustenance. One thing we should remember is street vending is also a way of life. It is also a part of many activities for our sustenance and livelihood. It is also like any other noble and decent jobs, provided we carry it out decently, diligently, and in a dignified manner, keeping in mind integrity. Last but not the least, let me put forward by saying that the Bharatiya Janata Party stands and support the Street Vendors Association of Nagaland as they work tirelessly towards the welfare of the street vendors under one unified umbrella. Most importantly, I, on my own behalf and behalf of the Bharatiya Janata Party Dimapur, extend thankfulness to the Street Vendors Association Nagaland for organizing such an event of awareness with a view to connect the vendors at the grassroots level while also fighting for their rights and due shares. Once again, thank you all. Kotnalu. Manu bishi union thake, Dimapur te especially. Welfare society, union khan bishi thake. Itya Vendors Association koi kena ahishe. Manu bishi, itu aru ki union ahishe, itu ki faction ahishe, iman koi thakishe moikhan ke na. Hoile bi moikhan saishe, kurishe, itu lage de, moi la speaker para, moikhan la speaker para koi dishe, central la scheme ki ase, itu tu genuine ase, apni khan la tu association tu, vendors association tu genuine ase. Itu karne apni khan eku chinta nokuri kena age te kam kuribo jabi. Apni khan la office te kun ase, president ase, general secretary ase, member khan ase, tai khan la kotha mani kena apni khan jabo lage. Aru moi itu office bearers khan ke ekta kobo mon thaka tu, Dimapur te tu union bishi ase, welfare society bishi ase, apni khan sob jane. Hoile bi, tai khan tu kunba tu na, 1 moina, 2 moina, 1 saal, itu rules and regulation te jai thaki kena itu piche tu bishi biya ho jai. Moi Street Vendors Association khan ke itu kuribo dibole mon nai. Apni khan tu age para kinaka shuru hua ase, kinaka strong kurina ase, etia tu manu bishi bhorta ase ete. I can see that. Takhan ke uthai dibi. Apni khan la rules and regulation ki ase, state government lote, central lote, ki ki ase, etu bhal kurina jabi apni khan. Enaka hoise koile tu society khan ke apni ke uplift kuribo. Moikhan Dimapur Chamber of Commerce khan bi apni ke uplift kuribo, aru apni khan ke support kuribo. Etu karne apni khan ete thaka khan bi mon di kena kam kuribi, dikdar thakishe koile tu apni khan office bearers khan ase, takhan ke kobi, takhan para na koile tu Dimapur Chamber of Commerce ase, moikhan la member ho jaise, etu karne mon chinta nokuri na bhal bhal kam kuribi. Extortion koa ase etia, aru harassment ase, bishi ase etu tu. Apni khan naha ke te bi moikhan bi face kure. Aru apni khan la vendors khan tu ini side para khedai de. Etu khan tu uthai ase to apni khan. Moikhan bi union thakibo lage, welfare society thakibo lage na, uthai ase to apni khan bi. Bhal kam ase. Etia apni khan leaders ase ete. Takhan para moikhan bi pet palibo lage. Moikhan bi kam kuribo lage koi kena kam kuri ase to. Etu karne etu mon dangor kuri kena kam kuribi. Kiba dikdar hoise koile tu moikhan ase. Etu karne apni khan mon di kena bhal bhal kam kuribi, letera kam nokuribi na. Bishi side la apni khan la vendors association la tu bhal bi ase, biya bi ase to. Rules and regulation etu follow kuribi. Moikhan full support ase. We'll work together. Aru apni khan la kam moikhan sob mili kena uthabo. Acha, ami Street Vendors Association Nagaland la president ase. Aru aji moi ekta short message ekta dibo mon thaka tu. Ete amakhan street vendors khan more than 15,000 in Dimapur ase. Takhan laga nijor laga rights bi najani kena takhan thaka ase, morom kura ase. Aru organization alag alag para nijor nijor laga area bhag kuri kena municipal area te takhan boha ase. Even moikhan ki street vendors khan ki amakhan census numbers of vendors utu khan tak bi lobo nidia. Tu utu para ami khan etu tu nokuribo lage. Kile hoile tu apni khan utu kura ase koise koile tu etu apni khan tu hoise koile tu vendors khan ki suku bon kurina dark side te rakha ase. Moi etu olop janai di ase. Aru utu laga last te tu utu laga responsible tu apna khan hobo. Why? Because pura likha manu bi bishi ase, pura likha manu nathaka bi bishi ase. To utu para takhan ki andhera te narakhibi. Takhan la rights ki ase dibi. Takhan bi grow dibi. Kile hoise koile tu ete act te, ete Shri Narendra Modi para tai act te amakhan la street vendors karne tai bishi kam kuri kena ase. Schemes khan, rules khan, tai laga rights khan sob ase. To utu para etu khan takhan ke educate kura time te kun laga organization bi amakhan ke disturb nokuribi koi kena ekta janai di ase. Tu nohoise koile tu amakhan vendors opor te extortion kura tu amakhan IPC section 383 di amakhan lagai kena apna khan opor te FIR dalibo paribo. Ena koina olop message janai di ase. Aro eviction aro harassment kura naki. Yate amakhan laga yate manu khan street vendors khan out of expectation bishi manu ahishe. Takhan bi moi jana tak to khushi pai kena tahan jaise. Kila hoise koile tahan para najana thaka aji bishi manu para janise. To janai dibole, tahan ke bujai dibole moi Nagamese para koi ase. To I hope sob manu buji kena thakibo kena moi olop janai de. Thank you. Dimapur te civil society organizations bishi ase, aro business laga te bi bishi ase na. So aji Vendors Association khola to, what assurance can you give that you would work for the upliftment of the vendors as well as apni khan koa nishina taxation, extortion bishi ase. To tate apni khan bi legal support khan bi dibo na nidibo tahan ke, vendors khan ke? Etu na, etu tahan ke legal support dibole to hoise koile to enaka ase. Tahan to hoise koile proper vendor ekta hobo lage. As per the act hisab te. To tai proper vendor hobo karne to tai municipality tai permit banabo lage. Aru vending ID thakibo lage. Aru association para tai registered hobo lage. Etu piche te tai ekta proper vendor hoi jabo. Utu thakise koile tu tai laga act te stand kurina tai kun para eviction kura ase, extortion kura ase, nohole bi harassment kura ase, tai opor te FIR dalibo paribo. Aru tahan la schemes khan kurai ni tu bishi ase. 2.0, koa nishina PM SVANidhi laga. Ite, itu tate 15,000 para start kurina up to 50,000 tak ase. Ama khan la poila bi general secretary koa nishina. Tai para bi ena koi dise. To ekdom bhal ase vendors khan karne, Government of Nagaland para implement kuri kena kam bhal kurise, etu karne Government of Nagaland ke bishi thanks. Okay, ekta hudibole mon jai ase. Age te second hand union kuri kena president para kotha kurise. To tahan to market la ase, street vendor tahan loi bi apni khan laga Street Vendors Association te involved ase na kinaka ase? Because second hand union saishe kuishe koile to age te bi kuishe kapra juta khan la ase. And when we talk about street vendors, bishi bhag to saishe koile to fast food khan la thake. To etu laga opor te bi olop. Acha na, good question. Etu ena ase. Street vendors koa to hoise koile to, yate not only food vendors, fruit vendors, street vendors koa to kun laga hath te permit na thaki kena ase, tai to street vendors ase. Away from 3 feet away from street, 5 feet away from street. Aru on top of that, tai permit thakise koile to, he or tai to hoise koile to tai street vendors nohoi. Hoile permit nathaka khan to sob bi street vendors te hai. Itu UG group laga leader ekjon just last year ekta statement dia to manu khan gari chola la association ase koile bi gari nacholai kena president kuri thake. Inia la thake. So also apni khan laga association te, example, ekta association la hoile bi, market association ase koile bi, itu khan hoile nijor market nacholai kene bi, na dukan narukhi kene bi president or leader kura laga bi thake. Apni khan hoile to leadership choose kura to ki laga pretext pra leadership itu choose kuri kene apni khan ke leader kuribole di ase street vendor laga association laga? Itu moi, ami, moi bi ekta street vendors once upon a time, just say, thakise, aru moi moja lagi, moi kam kuri kena khaya to moi moja lagi. Moi poila bi koise, moi la gari thakile moi ketiaba to ghor te rakhi na moi thing para bi berai. Kile hoise koile to, to dukh laga to pain to janibo mon jai moi. Nohole pahori jabo. Ite bura hoi kena bi ini moi berai. To moi ite ekta street vendors association laga president kura to hoise koile to moi nijor nohoi. Takan parai select kuri kena moi ki street vendors laga association president kuribole apni kuri dibi koa para. Moi bishi bar nai bi koise, hoile bi takan para morom para apni kuri dibo, takan para moi ki select kura ase. Aru, by the way, ite apni la question to hoise koile to about the second hand na. Itu na, takan to hoise koile to second hand union to hoise koile to unregistered ase takan. Unregistered ase. To hoise koile to takan to 2003 para takan try kuri ase, napare. Hoile bi takan to ama khan loi join kuri dibo. Why? Because takan bi street vendors ase. Permit nai. To tura moi la join kuri kena ki ki takan la dukh sukh te bi takan ke bi help kuribo de koa para takan more than 500 to 600 ase takan la second hand union khan. To takan bi ama khan la join kuribo. To aman milai kena kam kuri kena jabo kena ek te stand kuri kena ena kuri kena aman hath milai loise. Supplementing my friend regarding about the taxation aro extortion laga case ase. Ami khan chutu ekta dukan khulile bi multiple ahi kena coupon khan de, both government hoile bi ami khan laga UG khan hoile bi. To jiti enaka chutu mutu dukan khola khan de eman bishi tahan tax di thaka laga to hoile to apni khan as an association apni khan etu laga opor te kinaka tahan ke grievances address kuribole ase etu laga de? Etu tu koa ase, ini kun kun hobi organization koa ase, kun kun hoile bi extortion hi kobo, extortion case di ase etu. To extortion ena kurise koile tu tai la proper vendor hub te tai direct jai kena tai FIR dalibo paribo. Section 383 di tai tate FIR dalibo. Assist kuribo na nokuribo? Etu sure, etu karne moikhan khara ase. Last question from my end. Etia street vendors laga kotha koise koile toh, moikhan laga yate Karbi Anglong para hoilebi, Bokajan para hoilebi, yate Khatkhati khan para hoilebi, takhan aji aji ahibo, aji aji bikai kena jai jai. Toh hoile toh, etu laga apni khan laga street vendors etu takhan laga preview te takhan bi ahibo na nai? Etu ena ase, takhan toh hoise koile toh they are from the other side, other state na. Hoile bi takhan they are vending on our Dimapur, Nagaland. Toh hoise koile toh takhan bi, they are also a part of our street vendors in Dimapur, Nagaland. Thank you. Thank you.